motaka no monda abamenya to bugimo abamo nanya korengera ngaki omotaka no monda baramenya obugimo abamo kumbe Sulemani gabire tiga omonda nabwate kibesa akogora enyama nabwate kibesa aragore kende byonsi nonyane amabere nabagotwara eng'ombe nabagotwara esoba seti atwara enyomba y'ekitaeri lakini morembe tokore tiki ekiagera keragene nyagitari agakani gwenyama no motaka nabwate besa aragore enyama igoro kyo motaka no monda igoro y'inyama etabauti nero gosete iyo teyo Noare saiga omonda igabwate soba seti eliago karansori likorume mune sese y'omosongo no onda boiraiga igabwate kenicha ebiroge bimobwate oyo motaka bono omondo wikirasa atabwatia amagoro araringa ikaransere soba seti igagote amambekeranye ebiroge bibere bikije gocha erinde nkaransa sare igoro bono omondo obwate ke esoba seti noyo emoina obwate kenicha etabauti nero ekiagera bonsi nekikigani kyababo korangaki omotaka nare moina igo bwatafuta omonda moina okani igunga sengencha amagoro akobimba bone biasara bye bikoro tokorangaki bono nero nabuta akobeka bono omonda no motaka etabauti nero naomba Biblia iseme get to the point. Take a step forward. Tata Nyasaye twachira senkeye asengenchi okorara kuyo mintora temo twarangeri gore sanga mona tuwetera somo ika bono kuana mona tubunora rere buya nakubo sabasi oso yoromotorio ito Biblia wate abanga mwanya bantu kubura no mukungu amatuka yenga kiangana amake kaende emiyake yabalirwe igere sabiyini ego etani sabiyini yagenda 80 lakini hiyo yobororo yani mwanadamu anayesaliwa na mwanamke siku zake ni chache na ni miaka 70 ikizidiziwa inaenda 80 lakini katika miaka ya 71 kwenda mbele ni hatari. Hivyo basi Biblia inatuelekeza ya kwamba sasa Mungu atuonyeshe tuweze kuona ni nini anafaa tujue. Omokade na isi koranie ke busine ke swae. Eli asiango. Ngona aba te Biblia kemo. Ngokita te wateba. Na ya kokoba moyo kanya kweri kaninga makweri na parateki. Omate tima tiko se yuro chena iri gereri bobe njetindo chi Christian life kona iri gereri nde bwangu moro chiri ngana Christian life liro naye kanya kuwe boli ngaki era bana njena kwa yuro chi ane ne tuare Christian life haleluya ekiagera Christian life neri ngana yenge ncho ando bana abati mogetenge tini ne tantinde kaninki aye ndirikane bale ko tinde kutini etayo dare tini ne koleteki yani kuna watu wamestaafu ya kwamba hata dini isimuzike yeye hana acha ni pale ile mambo ya zamani abantu banje tekubwatie ke gusi ngoma teke gusike bateba kera kiba ke iwerete lakini yekie bukwa gateba kuiwera ngoko tiki kai nyasa tokonye tona ya senyo mbayo monene akiona malika bateba Amos sana ibungo 15 kemo na 15 bibiri. Kwa hiyo Yehova Mungu wa majeshi. Yehova anasema hivi. Watu watalia kwa sauti katika viwanja vyote vya jiji. Yes, watu watalia katika viwanja vyote. Na ndio maana tukiwa hapa kwa Ratemo, kuna wengine wako kwa Omete, kuna wengine wako kwa Nyomenda, watu watalia viwanja vyote. Ngabantu mbariri ebiti byonsi. Yeko garatoko tuara matanga, abande bako tindeka ojimoino, abande bako tindeka koja. Naenda abantu abuna abamo, bana abantu babo ruwese bakogenda. Oliyo bateke busingwanyo. No sabo. 16 and 17. Igeteba iga? Igeteba 16 na 17. Ando wazili ko sayo. Asayo. Ayana ro manene ya sayo. Ayana ro manene ya sayo teba.
oyo leo monene atebire ebirero mbibe ase kiraro kyonsi kyomokye nase kinjira kiaye kyonsi abantu balire bakobuga obe mbarangerie abaremi baje kolera nacha erindende mie family gaki ratemo nonyo orarire obogimamboro moetane tiembera aserieta lia Yesu erinde naene totebani gaki twesibuna turaiga amakweri nakorete ki we arigania kerore moyo erinde nebankwarara orare kobwa togosemeri kwobogima bwakarana kare aserieta lia Yesu nere sababu twachera Jeremia batangarangeria abakungu abamanyete ko bokia magombo mokungu akosambe kurate nonyankoruroche omonto kagane gotigorate nine noyo ona natene gotigoro nonyano yo batene ko mata ko igukurate Biblia batangarangeria abamanyete igo abatamanyete imbara gosemba iyo mbaro barangerie no agina gotebina ngako anda matanga kokwa irwe sakara kwara rigeringa ingana rindendire riraje kobora se euro chiyane ekiagara Biblia yote abango monto nagwenderete kago kwa atinde kwena masikani ngongida tabateba nyasato konya gatukurwa nayo nakwerigarijia bando bane mbatagetie tini omatebie tini gago kuminga nkie kyogo kwana bano usunyunga nkiaga tagete matebie onya tinko matebie kanisa kwa kiabanga bana rindi tuje tokoreki intaigo ande tokoreki bana nyasaye tigatokonye gatukurwa naye buyariganie nayo ogende kanisa montekera akure bono naine nabugate nsemo nabare moyo omontekera akure ngai bono omobero oyo kogenda ngai omoyo oyo kogenda 146 verse 4 Psalms Samusinza buri bagena bayikolika bibungo banyena teba enamba yo moya musiye gosoma ya mupi ango kyabanga tigatoire ngora turali kichikara mbaire ngora bari kichikara barike ande na mwakera ko chiata abugol nyoko akolike kebungo mojo ka chiko kosomera ayo uwa sense ya ikire okay soma 146 verse 4 tebe omoikorure asomonto ereniga koirana asamaroba omonto gakoirana asamaroba asaruete aseritukerio erio emeroberi yaye nigegosira igomo igwetera temo nande emeroberi yaye negendererete igondi omonto agwenerete kwebanga nekerare moyo gose nekera akure indio omonto agwenerete gosaberwa unchoke nekerare moyo gose nekera akure ono karaganyariri gwakure togosabere ng'omba nene bekoma oyo yasagaya intuntu bwati masabare kabireyo ekiagerekera omonto are moyo nariagocha somo nene angambe bibe biaye igonye gwetegerete buno omorwaire orure gwoti ng'anganyete ng'erimba aje gonsabera ng'a bwana weka mahali pema peponi ayego yete buna manyonja yete igonye saa tokonye tuyarigani ekero turi moyo tumanye ng'ama kweri nakorete ki naro ibono naringe ntebe betare ntangani aya mo 24 na 25 betare ntangani igegoteba iga tigatebe eyemo 24 nakigo erikire mwanya bantu bonsi nigo banga buno obonyansi nobonene bwabo nigo bonga buno ebisija igwa obonene mwaka karate obonene robotene nkubori kwanyorire obonene namataraka ali obwate omaete nkwana koinyora ngari ituke erimo amataraka aino yatige ora
nakia kora abantu bandebe yani yegarete ayenenete bunenda yomotu ngango bali chinda kya soete emetu ndaisigo konyeikera irigwa aliese kwanyigwera gwakagano ojigoire kyara yako bacha kwanya yachire bono omuntu ayenenete nga nintagende kanisa nintatoreka amariane nakorete ki ekyagara tana komanyangera no onyansi obuomo andraoso bire mugondo obonyansi nigo bokuoma na ebisicha boigo 25 korende lingana lyomonene nigo lirabeo korende lingana lyomonene igo lirabeo oikariri aya notegerera notategerera nolibwati notalibuati lirari nooliri inkibono gekogera liro likwanwa s'abantu bonsi libe kirori elibwango omwali okoreng'aki ochiche Matayo 24 Mungu 14 no amangana yali igo lingana lyomonene lira noolire egento getaiyo naye namali aho ayago chandete naye otaiyo naye nenyomba yao eliyebekire chitaili naye otaiyo mondabo chigochanga odi ngora omongino kabuwango ngakikwara bataba karibu karansa abuge penji nanje naachire gocha akwariga nelyo monte penji isiko ngogo chikosoa nyombo chikotaja chitaili onye nkwamanye bitora akore kerora akwe ana barebi bakongoki abo soa nyomba kwotanga akweli aya yombi njina nyako so igonki arengereti mbuya makweli acha amakonyire nero so irarari igoyo taiyo naye ni nyomba yao lakini lingana lyo manene lyo ali koletaki lakini kote daranganya koromora nikiwa wewe ni mhubiri na umepewa nafasi ya kuhubiria watu sema ukweli soma Biblia anya machiko 10 nyasaroro soma machiko 10 yango oma edetaria ekwarigete buku yakona koruka bibungo binde okona koruka chichabuta chinde ngantu maete ntuntonere tiko soma Old Testament ngomanye tama ngana ali yali tupiriwa mbali keline kesi kia Supreme Court kia tukutetu igoro ko basedini bako babuo ko bwate buku igore buku korangaki soma na liora manyenga ase tuwaikire matuko yo mwario ama baniyo bori mungu tubokare ago tuboka inki Biblia gane titokore tako babusaigo ngabono rinde tokoreki ngoro tiganda abori ngango bariye mechi yabe bukwero abataigo soma lakini bukunero tibukunjiro ngango bari bago chigu muna matangazo koruenzi ya isiko ebuku nero musema kweli ekerie bukwego teba naye kebuatie tigakonya kubwatie birangara byawo munorengereretie ekyagara marika tebire abantu nkorutoro ebintu byonsi biri twejandrete nkorubiro lakini lingana lyo manene lyaringa kiri gokora igori kobo mukutasali wangai amangana maya segentoki asobuhenge abangina bone ye Disemba ekero ebyombe bya mandasi bikoera bono yotaruete nkorari nanda abangina nkoli bara mandasi ego ikachanuari kibasa kibora bana babujire sukuru ekiagera mbatie mainenga aya masina arenga gwaigeti nje abako ngayo nande menta yandi yani egere omotanganere abande mbale tuarenge byombe byo muwaka bono ntwe bangete tobeke kigwagwa motu toratige dini toragenda kuratara ngapana ntoko yibesa cheito naende eliyo aya no mo Kristo naende kuoje dini masase asegetunwa bono yotegereta kuminga erobono nere bono yogotero lyolegete wawa ngibono Biblia goteba 16 verse 19 emerengani Biblia goteba manyo omere sana amo bungo komera kyanda yego teba iga mitali onyoro mungaini 16
19 nigere buya koba n'omwoyo bw'oboitongo nigere buya koba n'omwoyo bw'oboitongo nakomenyamo n'abataka bobwagwatanana ebisakorwa nabarabi amo n'abaenenu igo nayancha komenya n'abataka onyo obogorikika musinya mokomoganya Januari rende momosungore erinde Januari nanda abogori abahe ngibona rende kyarengo ande Bibilia tanga komwasa koiro motaka mokogenda mokorengera ringa nakibona ara charare nande mumuira nirikeri mwamusakora igo Bibilia njeta abandu basakore kai ande eri nobwetingete no mokiristore esaburi igotiere lakini yotanga akasaburi akangoruta gokyali toratiri nere togokora ande mbeke saburi aye kai nyasa tokonye twanje komenya n'abataka ande ngura marika oteba omotaka no monda abamenya tobogimo abamo nanya korengera ringa ngaki omotaka no monda baramenya obogimo abamo kumbe Sulemani gabire tiga omonda nabwate kibesa kogore nyama nabwate kibesa aragore kende gyonsi nonyane amabere nabagotware ng'ombe nabagotware soba seti atware nyomba y'ekitaeri lakini morembe tokore tiki ekiagara karagane nyagitari akakani gwe nyama no motaka nabwate besa aragore nyama igoro cyo motaka no monda igoro y'inyama etabauti nero gosete iyo teyo Noale saiga omonda igabwate soba seti eliago karansorigere likorume mune sese y'omosongo no onda boiraiga igabwate kenicha emiroge bimobwate oyo motaka bono omondo oikira sata bwatia amagoro araringa ikansere soba seti igagote amambekeranie biroge bibere bijije gocha erinde nkaransa sare igoro bono omondo obwate ke esoba seti noyo emoina obwate kenicha etabauti nero ekiagara bonsi nekikikenicha ababo korangaki omotaka nare moina igo bwata afuta omonda moina okani igunga sengencha amagoro akobimba bone biasara byo bikoro tokorangaki bono nere nabuta akobeka bono omonda no motaka etabauti nero naomba Biblia iseme 22 mstari wa 2 Mithali Darangani 22 fungo bibere Igo teba igo 22 fungo bibere omonda no motaka nigo bamanyete ase obogimo obomo igo bamenyete ase obogimo obomo nabego tebayo igo bamenyete ase obogimo obomo omonenere omotongi obyonsi omonene nere omotongi obyonsi igo kogotwara noyo ndekera atabwati takomochaya takweranga oro obwengencho ekiagara omanyete muno kona gochayo yore moino nkoye wore posi chembe baba omoberonga gosenga bona koregete yange ready mati omondo kaga yane keire ne chipegi kumbe boregete morechu akocha ete moina igana karakwo nabakabuga tu motumbo nande gochioka bete buya gukobua yora kini to igware nyasato konye onde tachayo onde ekiagere nchire yatongire ingomo tongete na utiago tebanga gona atonge tu asenjera yo weichani ngire no kona gochayo yo ole moino ekiagera igotomenya tobogima bore ngaki obomo abandu bari bakonyora chini basenjera yo bongainere agotache tachire kabugango iga agochakere pikipiki otumo ruende wanyora tire ni isani otume ni isani ogende turera wono 10 ngakiagenda bugango iga aende bano kagenda genda matukabera tatu kwa uwo moswali odanga aliye juu mungoje wapi kwanyonero chakire kobeka avuta kwa 10 oyo otare gari abwate yaye komotari ne yebiasara inki kiamaba 28 verse 8 Mithali omuntu okomenta kinibo kyaye asenchera etari eyekene asokogania ebitoki oyo niga agokisangereria kibe ekyomuntu okorera abataka barorera abataka mabera oyo akorera abataka mabera
nero oranyora ebinto ebio okona gosangereri naende enchera okobinyora omonto agorete amaremo 100 ayandete ayeinyoreti ayandete amareti gose naagachete gose taagacheti erinde finally acha korogukomonerandi ono okora kende gionsi nabe bia biasara kore biasara biakene nonye n'omonto obwate buhoho korera egasi tiga komorianani omonto tabasa gokora ekonda erindo mako matenga kara agenda ngokora ngera rinde okware kora arengereri nyuma omonyakonda atarakora ki 19 verse 13 Leviticus nabararu nere buku ya gatatu kurumoi korwo mojagano ocho konganya ochabararu Leviticus mambo ya Walawi 13 igego tebaiga tobaisa kurianania omogisangio tobaisa kurianania omogisangio gose komourereria gose komourereria tobaisa gutanga eng'eria y'omonto origete okogokorera emeremo ng'akia koba tebera asore goikamambia aminto gokwamo ekonda ayebuna koinoka iga korang'aki lakini abande nabo toro naende ichuma gokorera emeremo mambi ne kanisa ogochi tomoeti naende mambi esaba tora atomo omwana ng'aminyoka omonteberia akora ebesa eri togorekende genda omotebire ero esaba totindi gwakana teni aye ekero kwamanyetebo indi kware komoakana tigotigo abakorobi tigotigo abakorobi muakane igoro ekiagera na asemereti omaete Deuteronomy agoteanga omotaku oyo no asemereti anyore koru wono uroje kwa matebiri ngarero ne sabato ringa ne kwa matebiri sabato na liako abana che tiago le bindo muna gosoli ebe ntonkere nkoraragia to chandire buna bagusi omo chinoro konyora omo sacha nyomete akanyoma mokungu akanyora abana chinyaroka chioka akanyora chinyaroka chioka okure akara kure yamanya kabanga ngo wake kamago bana nzinyungo moara akike kamaga bagaka baria bakoro obo inambo ike gosembo ogoika ande bana liye kamago gi akiru akara tinde kiru na ande baba yako jakanga hapana oyo bana ta kolera hapana ebinto byo mwana itobono mukungu otakoli eria abana abwate na abomo murobo bone gento barigiriti ni chibesa egento barigiriti ni uroti basari omukungu bareta chibuti korumoino bakamoino basansorogoremo bararanta getoyugwe oboremo bogwanate gosansorwa numbers no mobaro 27 Naleko manyanga toko soma mune charani kangara soma njibueka. Hesabu 27. Mstari wa kwanza mpaka 11. Yani omuganoro no bwa baiseke basero feadi. Bakungumura abana baho begeri. Bamanyanga oyo momuro mwabatata. Oyo ndemo muro mwabatata. Oyo nsokoro erinde kiende gogekoba. Banyo achinga kichugo daye broti yabo lakini abande nabatura ngoma eta abana muna bamenye isiko ngoma nyeti emba manyeti omoswali yako tala asiye kuweko narake alifanyi nini hiyo yao okay soma sina sabe ke bunge kemo asenga kieyo abaise ke basero feadi ferati mosinto oferi Ogiyadi, omokali, omanase, omokali waso mikali, omikali waso mikali, manase, bagaja, abani igo barweta se kiamate kiamanase, igo, mosinto Yusufu, aye mochichakere giakabere kiara koigura baise kabo bare bane, barabwo bagaja se obosibwa Musa, nobwa Elia sari asamasio abatangane na asomo ganda bonse bagatene nagwo asome soro kia mayomo sangerekano bagateba tata niga kwete ase iga kwereta ase roro
era tarenga segatia kiombekeria giasangerekanete amo gekabama mincha yo monene asa ubarenga sense amo yakora kurenda era nigakweta senge nchiye bibi ayo monyene ekera kwete tatigete abana bamura na seki erietaria tata ligo sirigwa kurwase amate yaye ekiagara tabwate abana bamura toena intwe omonda segatia bamura bamu abatata abumbare bakobori omwando abaiseke bari abangina bagatanga kakibwana ayaya tekoba injomo murano okure tinda yedikana keninga ningi kya bakungu tinda yedikana keninga ningi kya mwana boiseke abana baiseke nkyo montara akora bono ngibara mokonye iwa ande lime yedini no Musa akaira mangana abo asobosibwa monene na omonana akamotebia abaiseke basera vedi nekene bakuburia bao mwando obo asegatia bamura bamu aboise tigo mwando ise obo yobo naendo tebia abaisraeli nga omonto kara akwe onyere tabwati omwana omomura omwando bwo omonto yo omwana oyo moise kayo ire igonya momura tayo omoise kaire ntoki ande bana abaiseke na barabumbare kintingoka na bomo muro omwabaro na ndo manora ko ruboye nganda gete ko nanji ko agwa maria tata aye Bibilia yateba onye momura takora tiki naye ko iwe bibiri buya onye omonto yo tabwati nonya no mwana omoiseke omwando ye abamura bamu ababayoire igo buroti bwaratemo mbara bibagwanete koira moigwete nande tochonya korenda mekoninde nebuku yateba tochonya goteba nga bwati gosenga ngo nga gose naigo bahereza buyanga ki oli orengo nkara kete kusi ige story ite koratiki tochore ndoji kona konye binya binyi nande oreta abantu baigwana ine nande baetane oyo orare to goeta na senkeye aragereriwe aserieta lia Yesu onyomo to itabwatia bamura bamu abo omwando oyoirwe na bamura bamu aboise na onyomo to itabwatia bamura bamu aboise omwando oyoirwe no Muhammad oyore yange okuni gokora abo gochika kuoboronge asa abaisiraeli bunancho monene nagochikire haleluya nebuku yateba gosenje nateba nakina agotebi ngana yeko gosome buku korabu nebuku ego korana ki egoteba ekiagera Biblia ndio msema ukweli akawachera mia alinda yangina Nyasaye igakumwaka magutangana arora arandie gosena arora akorobo bani naenda akomotebi nga ringana ndagotebie na riora akorenga ki na riora atebe ono naye gokobu muntu Nyasaye tebia bantu ringana ria Nyasaye abangina bari tore dini aijarishi ndini gani ore kore dini ko ikase inoko nyorange seginero naye kare igore buku ekiagera kero monte seye na ngondi giche nkore gwaka nasigete buku na irogete buku na ande namanyetenge buku nekene gokora ki egoteba one familia ya waratemo omone na baremie ekiagera ekero montare moyo na ababuna akoba Nyasaye nabwate ganga yaye na inde kero montare moyo na ababuna akoba igaro obwengencho asaba nyene aya nabo kori erikwa aki ona nona no nyata atogete inki naye orochebo lakini abanyene barabumba rojenge sababu ne korateki obana tiara ababu akaro bajete moroba e familia abonja bete njarira mada na botarire yato jendo korera lakini barabunko boru barenge kibare korera made tia to tiko nyakora kare bintu mune cheche ya tu nyakora kare bintu mune cheche to manyanga kyo mondo tongire nseye e sababu nero Nyasaye motongerete na kende gionsi kake gotuomera omanana no akoba gosetari ko bororo iga karaba kungwa bare konya kogenda Nyasaye konya na chire sabali tarengo kai Biblia wote abase kitabu kia Yeremia 29 Mungu akobina kemo ngana kini mbwate meoberie mia asema korateki
igekera emeroberio ende yonsi ekoba ekera etaba ayanchirana bibilia odeba ng'a irane ring'ambu ya mono asekera gentoki asekera ring'ana tigakona korusi nyasaye amagoso tigakona korora kango gento getenkiabete iga ekiagera gento tikeri gekoba achari ase obosibu omonene bono nyasaye tokonyeka tokorwa nayabuya arigani nayabuye bange erinde omanye ng'a bwango mono ense yenkoerire bwango mono nkorarure orwase oboiko bwense nainde bwango mono nyasaye nkoiranare nekera koirana igakoira abara abaye tari kobongirio kayo ng'aero batongete igakoira abaye bakoire ki bari babwatete amachiko 10 nakoba abegenwa ase obosibu omonene. Haleluya. Mwenyezi Mungu awabariki. Get the point. Take a step forward. Omonene abasesenie amane byonsi babwate bwanche emeremeria bagokora obone kibacu cy'ababisa babo bari abagoja kubarwania bari ababagechete tibabaise goja kubarwania naindi. Omonene obasesenie amane byonsi babwate bwanche emeremeria bagokora obone kibacu cy'ababisa babo bari bagoja kubarwania bari babagechete tibabaise goja kubarwania naindi. Mbarenga amona inchi bagusabire familia mangana ayo. Get the point. Take a step forward.